Kua whakapuarehia e Te Whare Toi o Tāmaki ōna kuaha me te aha kei reira i tēnei wā nei te whakaaturanga toi nui rawa kia tū ki roto i taua whare whakaaturanga toi Māori nei. I haere a Te Rina Kōwhai ki te tirotiro i te whakaaturanga nei i a Toi Tū, Toi Ora, he whakaaturanga e whakaatu mai ana i ngā toi Māori hou o te wā. He ara hou mō te ao toi Māori. He rā nui mō Toi Māori, ko tēnei whakaaturanga Toi Tū Toi Ora e whakaatu mai i ngā ringa toi 130 taku mōhio, neke atu i te 300 ngā mahi toi e iri ana ki ngā pātū o te whare nei. Nō reira, āe, he rangi pai, he rangi whakahirahira mō mātou, mō tātou. Ko Toi Tū, Toi Ora, he whakaaturanga ka kite ai i ngā papa e toru o te Toi o Tāmaki, he whakaaturanga matawhānui toi Māori e kore e kite i roto i ngā tau 30. It's been 20 years since any institution has approached that kōrero and that story and that legacy. So we're really excited to be able to share our thinking. This exhibition is the story of Māori art. It's our story and it's really important that we tell the world about this and they get to see our artists and how we moved from the marae and the collective making of art and into and dealt with all of the changes that were going on in society and moved into contemporary art. E whakaatuhia ana ngā ringa toi i para te huarahi mō te ao toi Māori, he mea hoki mā ngā whakatupuranga e haere ake nei. Tēnei taonga he taonga tuku iho, ko te teina o tōku karaua, ko Tāunu Taiapa he kaiwhakairo rākau, ko tōku pāpā koia tētehi i tīmata ai te rōpū kaihanga uku, and ko māua ko tōku teina e whaiwhai haere ana i ngā, i ngā tapuwae o, o māua tīpuna, me ngā pakeke, ngā hoa o tōku pāpā. Nō reira, koirā tētehi āhuatanga pai o te, o te whakaaturanga nei, ka noho ngātahi ngā kaumātua, ngā mātua me te tira hau o te ao toi Māori, i raro iho i te, te maru kotahi o tēnei whare whakaaturanga. If we were to look at that as an amount it would be, it would be quite phenomenal and uh, with the new works that have been commissioned and the works that we've acquired over the last four years, specifically to show in this first exhibition opening. Hei te marama o Tīhema, ka tūwhera ngā tatau mō tēnei whakaaturanga. Te Rina Kōwhai, Te Karere.